se te hizo realidad, como tú me lo pediste. Disfruta este día. El 9 de mayo me hizo, Dios me dio un regalo más maravilloso, ser tu madre. Sabes que vivo por ti, me levanto por ti y espero que Dios me dé vida para estar siempre contigo. Recuerda que te amo, todos los días te lo digo. Eres una niña linda, te amo y disfruta con tus amigas, tus abuelitos, tus tíos. Sabes que tu tía Jennifer, tu tío David no estuvieron estar aquí, pero están en nuestro corazón. Hicieron todo lo posible, pero aquí están con nosotros. Te ves hermosa. Quiero darle gracias a Dios por haberme dado una hermosa hija y espero que Dios la guíe para ser una buena persona como ser humano, ya que ella es el motor de mi vida. Ella es todo en mi vida para seguir adelante en adversidades. Cualquier momento que ella necesite, ahí estaré para ella. Y le pido a Dios que en esta nueva etapa de su vida, ella siga adelante en todo y aquí, estaremos aquí, ella y su mamá, para apoyarlo en todo lo que se pueda, en lo que esté a nuestro alcance como padres. Mi hermosa princesa, que hoy es una señorita. Today celebrates her 10th era. Bless her with your love and friendship that she may grow in wisdom, knowledge, and grace. May she love her family always and be faithful to her friends. We ask this through Christ our Lord. Yo estoy seguro que Él seguirá guardándote y cuidándote. Ama a Dios por sobre todas las cosas. Obedécele a Él. El segundo consejo que yo te voy a dar: honra a tu padre y a tu madre. Mi niña se hacía mujer. Que se escuchen fuertes los aplausos para ellos en la pista de baile. La señorita quinceañera Jennifer García, por supuesto, acompañada de sus padres, el señor Abraham García y la señora Alicia Machuca. Para todos ellos, 15 primaveras quedarán atrás.
Te has convertido en la princesa de los cuentos. Tú tan hermosa y tan mujer, hoy me doy cuenta. Buenas tardes a todos. De parte de yo, los chambelanes, y yo, Carlos Portillo, queremos darles las gracias a ustedes y a ti, Jennifer, por darnos la oportunidad de participar en tus 15 años. Lo disfrutamos un montón y te deseamos solo muchas bendiciones y mucho éxito en esta nueva etapa de tu vida y en todo lo que tú te propongas. Y infinitamente gracias de parte de nosotros y Dios los bendiga.